Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья школаысь 11-тӥ классын физикая урок мынэ. Дышетӥсь линзаос сярысь темаез валэктэ. Денис Лопухов но Илья Семёнов сак кылзо. Соос та тодметэз одно кулэ луись ӟуч кылъя но математикая ЕГЭ борды ватсаса экзамен сётыны быръизы. Мыным УдГУ-е пырем понна, мар-а, кулэ луоз сдать физика и биология. Дасяськом, консультациосты кылиськом, гуртын дасяськом, эшъёсын дасяськом. Озьы ик тестъёсын заданиосты быдэсъяськом, шуэ дышетӥсь Геннадий Пупыдов. Секыт, конечно, малы ке шуоно, вопросъёс трос, и вошъясько соос арысь аре. Соин ик, ну, физика со ачиз но секытгес предмет. Быгатонлык потэ тыршемлэсь. Если пинал ачиз тыршыны тыршиз ке, дышетӥсь ещё юрттӥз на ке, то ваньмыз милям пӧрмоз. Кылем арын, кылсярысь, 11 классэз йылпумъясьёс физикаез ӟеч сётӥзы. Кыӵе вузэз быръизы, отчы ик дышетскыны пыризы. Вераны кулэ, 13 пиналъёс пӧлысь тямысэз школаез зарни медален йылпумъязы. Туэ 11-тӥ классын куать кузя пиналъёс, оскисько, сдатьтыны быгатозы шуыса. Соос пӧлын тоже вань пиналъёс, кудъёсыз туртто пырыны высший учебный заведение. Предметъёсын быгатонлыкъёссы вань, соин ик дасяськизы ке, пырыны быгатозы, сдатьтыны быгатозы. Ксения Васильева но Алёна Александрова ватсаса обществознание но информатика тодметъёсты сётыны шуыса куриськон гожтӥзы. Малпанъёссы бадӟымесь. Малпаськисько вал Москвае ГУ-е, ГУ, университет управления, но мылкыды вань отчы поступить-тыны, но быгато шуыса уг тодӥськы ай. Но менеджмент потэ вал луэм. Ну, вообще-то, мон малпаськи вал, оло кин но луэм потэ, ну, тоже сдать-тоно экзаменъёсты. Кытчы быгато ини, ке быгатэ Ижевске, Ижевскын то пырыны интыосыз, проходной баллъёсыз бадӟымесь, а бюджетной интыосыз тоже ӧжытэсь, и Москваын, считайте, проходной баллъёсыз ӧжытӥсьгес, Москваысь ваньзы кошко, может, Москвае но, может, быгато. Нырысетӥ тулыспалэ йылпумъяське огъя кун экзаменъёслы куриськон гожтон дыр. Отчы пиналъёс пусъё одно кулэ луись экзаменъёс борды ватсаса сётонъёссэ. Соосты 12 тодметъёс пӧлысь быръёно. Соос пиналъёслы дышетсконзэс вузъёсын азьланьтыны кулэ луозы. Но школаез йылпумъям сярысь аттестат басьтон понна математикая но ӟуч кылъя экзамен сётыса тырмыт. Тодады вайытом, экзаменъёс 20-тӥ южтолэзьысен 10-тӥ оштолэзёзь кыстӥськозы. Соку дырыз дыръя сётыны быгатысьтэмъёс ЕГЭ гожтозы. Нош кун экзаменъёслэн валтӥсь люкетсы 27-тӥ южтолэзьысен 1-тӥ пӧсьтолэзёзь мыноз. Светлана Добрякова, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал.